En quella show declarein nus ina dallas pli impurtontas instituziuns el Grischun. Na, i va buc per Radio Televisiun Svizra Rumantscha. Clar, sch'ins patratga vid las pli impurtontas instituziuns el Grischun, sche patratgas naturalmein schon plitost vid il ri simpatic da Livio Foffa. Ma è clar. Aber na, i va per els cheu. Also buc explizit ils dus schnöris cheu, ils capricorns grazia als quals la buobenaia da Turitg vegn oz el Grischun e damonda Tgei veis vus encunter nus, ha? Nus Unterländers essen è cristians e vies huara calan d'agost da pèsch capricorn. Ok, la davosa part di forsa buc la buobenaia. En mintga cas, i va buc per Gian e Giachen, mobein per la raschun co ch'i vegn insomma tier Gian e Giachen. I va per subvenziuns el turissem. Da sustegn al turissem pil mument naturalmein in clom da tuttas direcziuns. Die Corona-Pandemie und die daraus resultierenden wirtschaftlichen sowie gesellschaftlichen Folgen werden den Tourismuskanton Pandemie die Destinationen mit eher städtetouristischer Ausrichtung Die Unterzeichnenden beauftragen deshalb die Regierung, die Förderkriterien großzügiger auszugestalten. Quei mo treis d'in puschel dad interpellaziuns actualas da parlamentarias e parlamentaris el Cussegl grond. Ei vegn dumandau per sustegn dil maun public e quei ultra dils agids pervia da corona, also sustegn aunc sulla lavur cuorta e pagaments en cas da direzia o. Sustegn pil turissem, ina buna caussa naturalmein. Il Grischun ei in cantun turistic che ha pitiu sec dalla crisa da corona tochen uss. Ni buc? Il sectur da giasts svizzer saja cun 9% dat ün regress survisibel. Quai er perquai cha bleras Svizras e Svizzers sun restats la stà passada in Svizra. Impustüt las regiuns da muntogna han pervi da quai pudü cumpensar per part las mancanzas da giasts da l'exteriur. Malgrad cha'l Grischun ha ils pü blers lets, haja dat il chantun cun 9% ün regress pitschen, congualà cun regiuns pü urbanas. Là saja la hotelleria statta pertocca il pü ferm. Elias Zuzeos, redacziun Cuera. Gie, singulas regiuns el Grischun han schizun saviu gudignar vitier hosps cumpriau cugl onn avon. En ei crodan Lai, Flem e Sedrun Mustér en Surselva. Ah, also Lai e Flem, jetzt è klar, ja, das Foto ops per Instagram ed insomma. Aber Mustér, also sco in da Trun capescha quei also propi buc. Lu sas sco turist è grad ir pernottà a Domat. Gie da qua non è bu, ha? Domat. Vacanzas sut la fabrica. Ni, aunc meglier, Domat vacanzas en fabrica. La crisa da corona ha pia buc il Grischun ual aschi fetg sco autras regiuns en Svizra, quei che pertucca il turissem. E tuttina vegn clamau per dapli sustegn respectivamein novas subvenziuns sco nus vein viu. Mo lein inagada mirar las subvenziuns ch'ei dat schon. Sin nivel dalla Confederaziun datti Svizra Turissem, l'organisaziun da marketing che fa reclama per la Svizra e survegn dalla Confederaziun da quei da 51 milliuns francs ad onn. Quei ei per far campagna sco l'actuala cheu cun nies gleiti buc pli vischin da Lai. Cheu vul nies aunc oz spagataglia, Roger Federer, che Robert De Niro fetgi in film en Svizra. Hey, Roger, how are you? Just relaxing in the Swiss Alps. Take a look. Lez vul buc propi. Yeah, it's good, good, good for you. Listen, about the Switzerland film you want me to do? Yeah, did you see the Boot film I sent you? I'm watching it as we speak. I don't like it. What? Roger, I have to be honest with you. It's not happening. Ah. Aber hey, Roger, chi vul schon insomma il De Niro, ha? Jau fuss per far tgei tut auter. Et jeu vesel schon il scenario. Il in sto dir, sco jeu, bellezia campadi via mala sper Tusaun. Ils utschals schuletgan. Also quels ch'ins auda insomma sper il Rein posteriur che scadeina e l'autostrada che fa ina stoda hara ed enemiez da tut quei Sacha Baron Cohen, meglier enconuschent sco Borat. Ed il film cheutier ei sco ei para è schon vegnius producius. Das mein Haus. Eintritt bitte. Er ist mein Nachbar, Nur-Sultan Tuliakbay. Er geht mir auf die Säge von Nerven. Das sei meine Mutter, die älteste Frau im ganz von Kusek. Sie seien 43. Ich liebe sie. Tgei? audiu vus oz a patertgar. Oz han quels dalla show extra organisau in star sco Sacha Baron Cohen per in gag bien marcau sco quel. Aha, leu van ils daners dalla Serafa pia. Mira, mira. Mo quei ei gnanc stau il campadi Viamala. Quei ei stau in per secundas ord igl emprem film da Borat e duess esser Kasachstan. Bien propi esi Glot, in vitg en Rumenia. Aber vus veis tertgau ch'i seigi il campadi Viamala. Bo? Ne? E bu mo per in fe fe cuort temps. Seturpegiai! La SRG drova ils raps numnadamain per caussas pli intelligentas che per x stars, ha? Enstagl da stars vegn engaschau da quels nas sco moi. Also, spargnar dapli, gliez val lu buc, ne? O zwar, ins vess reactivà il Mariano. Egal. Lein turnar allas subvenziuns dalla Confederaziun pil turissem svizzer. Pia 51 milliuns per Svizra Turissem, quei ei dil reminent cumpriau cun nossas tiaras viginas, gnanca schi mal. Also, savess far esser in tè dapli che quei ch'ils Austriacs dattan per lur organisaziun turistica. Boh. Dalla Confederaziun datti ultra dils daners per Svizra Turissem denton aunc dapli tgei per Innotour. Leu vegn susteniu differents projects cun ver 7 milliuns ad onn. Lu datti la nova politica regiunala dalla Confederaziun, quella investescha da quei da 41 milliuns ad onn en infrastructura turistica e pli lu datti aunc la Societad svizra per credits da hotels. Per tgi che baghegia in hotel datti credits pli favoreivels. Ils custs da menaschi dalla societad per credits da hotels munta mintg'onn aber 3 milliuns francs. Fa pia tut en tut da quei da 100 milliuns ad onn dalla Confederaziun. Quei nota bene per tut la Svizra. Pia e per vus, vus Valesans, che manieis da stuir per nos turists, ha? Els audan a nus, mo per che vus sappies. E chi vul schon insomma ir el, el Valais? Lau dat gnanc ina gada Gian e Giachen. Sil pli els dus ca. Seigi sco ei vegli, quei che interessescha nus Grischunas e Grischuns, essen gie oravontut nus sezzi. E perquei mirein sillas subvenziuns pil turissem che vegnan da nies agen cantun. Quei cau ein ils posts el quen dil cantun en favur dall'industria turistica dil Vegn Vegn, also ils posts impurtonts. Quei semida mintg'onn empau, dependent dils projects che vegnan realisai. Entscheivinsa cul post il pli pign. 70 francs per instituziuns en il sectur turistic, quei ei daners per per exempel Institut da perscrutaziun dil turissem alla Scol'aulta specialisada grischuna. Lu indrezs da sport, 240 milli francs, quei ei stau il 2020 per la halla da glatsch da trenar, il project Eisball a Cuira. Lu novs hotels impurtonts, 450 milli francs, quei ei stau igl onn vargau in niev hotel da 190 letgs a Churwalden. Lu vegn la marca da regiun Graubünden, leu datti 650 milli francs, quei ei daners per posiziunar il Grischun sco liug per industria, tecnologia, sanadad e no shit, center per deletg alpin, Hochburg des alpinen Genusses. In project ch'il 2020 ha giu num Enavant 4.0 e vegn realisaus dalla Marca Graubünden. Marca Graubünden, yay, tgei ei quei ussa schon puspei? Ma quei ei aschia. Il Grischun ei possessur dalla Marca Graubünden. Uniuns turisticas sco quella da Bravuogn Filisur ni dalla Val Müstair ed autras instituziuns el cantun san daventar partenaris da quella marca. Partenaris ein aschia ella Viafier retica, il spital cantunal ni er interpresas sco la Hamilton a Panaduz. Tut quels partenaris astgan lu far reclama culla marca Graubünden. E la marca vegn tirada d'in biro special, l'interpresa Quant a Flem che vegn manada da Gieri Spescha, anteriur collaboratur da Grischun Vacanzas. E per quant fa Quant quei? 650 milli francs il 2020. Mo i dat sogar aunc in pli per la Quant. Dil circa in milliun ad onn incaricas a tiarz va è ina part alla Quant. Il rest da quels daners ei lu denton er per auters tiarzs sco igl uffeci federal per statistica, per far la statistica da turissem. Lu vegn il proxim post, il post arrangiaments per 1,3 milliuns, quei ein oravontut daners per cursas da skis. Aunc dapli datti pil program da turissem grischun. Quei ei denter auter ils projects Alpine Circle e Trail Run per scars 1,1 milliuns francs. Lu projects da turissem en il rom dalla nova politica regiunala per ver 3 milliuns, lu las renomadas infrastructuras relevantas pil sistem cun quei da 4 milliuns francs per hotels ed auter, lu aunc projects d'infrastructura turistica en il rom dalla nova politica regiunala, knapp 4,7 milliuns, quei denton per part ei credits, ston se dir. E lu, e lu essen se schon tiel post il pli grond. Grischun Vacanzas cun 7,376 milliuns il 2020. Quei secumpona oder 6 milliuns fix che dat mintg'onn e lu tot tenor aunc daners per divers projects. Cun quels daners fa Grischun Vacanzas lu exact quei che han da far. Marketing pil Grischun. Pia vegnir cun hosps da lunsch e da maneivel els hotels e sillas pistas grischunas. Ils daners van lu en reclamas sco era quellas da Gianni Giachen, dus capricorns cun nums romontschs, che tschontschan aber In agen lungatg vein nus, ina ajna cuscheina ed ina ajna moda fier. Jeu ch'ei betg da surfar, sche jeu gin, sche cantein. Also ihr seid, das ist einfach hure schön da oben. Pacific. Endlich sagst es einmal. Viertelblut. Nein! Gian e Giachen. Hauptsache Sympathieträger. Per jeu romontsch è schon ok. Bien, Grischun Vacanzas posiziunescha il cantun gie ellas fieras mundialas e leu vegns niu cul romontsch. Ins sto gie buc mirar che vegnin hosps dalla Surselva ell'Engiadina e viceversa. Na, na. Jetzt fuss gie tratg daners el Rein ed ei en. Ils Engiadinès ein naturalmein bia memia distinguai per emo patertgar da far vacanzas en Surselva. Ed ils Sursilvans? Ma sche sco jeu, ils Sursilvans stuessen spregnar treis onns per ir en quater en ina combra da dus e pernotar ina notg a Son Murezzan. Ma seigi sco ei vegli. Grischun Vacanzas ei cun ses 6 milliuns plus ad onn il post il pli grond denter ils 24 milliuns francs che dat il cantun per sustener il turissem el Grischun. 24 milliuns mo dil cantun. Quei che las vischnauncas dattan cun sustener bogns, runals e telefericas e ils daners dalla Confederaziun ei aunc buc quintau en. Tot subvenziuns pil turissem. Mo il turissem, tge subvenziunein nus cheu atgnamein? Stop, stop! Quei ils Austriacs! Ischgl! Ischgl, das ist Delirium alpinum und Rush Hour des Massentourismus. Hechenbleigners fotografisches Destillat zeigt eine Gesellschaft, die schon lange vor Corona reif für die Intensivstation ist. Fließbandproduktion von hochgradig sexualisierten Menschen im Vollrausch. Kein Betriebsunfall, sondern Geschäftsmodell, eine Allianz aus Alkoholindustrie und Barbetreibern. Ischgl, il benediu Ischgl. Ed Ischgl ha gie, quei savein sil pli tard dapi corona, da, da far insumma nuot cul Grischun, insumma nuot. Ma gie, il turissem ha buca varts positivas. Sper excess chi sa dà sco ad Ischgl ei enzatgei auter nuota morosas. Biars jobs el turissem ein pagai mal. Ella gastronomia ed en hotels survegnan persunas senza emprendissadi ina paga da denter 17 francs e 79 raps e geni francs e 7 raps l'ura. Persunas cun emprendissadi survegnan denter 21 francs e 51 raps e 23 francs e 01 raps l'ura. Also quella paga minimala tenor GAF. Vitier vegn aunc la bunamana, tut tenor. E sch'i dat patruns per ils quals lur luvreras e luvrers valan dapli che la paga minimala, sche vesi speronza era auter. Tier las pendicularas datti el Grischun negin contract da lavur collectiv, negin GAF. Ins prendi denton il contract da lavur collectiv da Berna sco model, hai num. E tenor quel datti da quei da 23 francs l'ura paga minimala. Also ston se dir buca pagas da managers. Ni plazzas che fuss exnum da mantener el Grischun pervia dil recon pervia dil grond recav da taglia, ni? Ma ei è sto da biaras plazzas. Giò pertschien da tut ils emploiai el Grischun lavuran pli u meins direct pil turissem. Cumpiai en quella cefra ein er tut ils collaboraturs dalla Viafier retica, also in pèr pertschien senza aunc trer giu, ma che la Retica lavura gie buc mo pils turists. Mo quels giò pertschien ein mo ina part dalla historia. Pil Grischun ei il turissem numnadamein aunc pli impurtonts. Indirect vegn numnadamein fatg mintga tierz franc cul turissem. Sco Grischuna e Grischun san naturalmein, igl ei buc mo ils hotels, na, igl ei la pastonera che furnescha il paun als hotels, il coiffeur che ha hosps da vacanzas che drovan ina nova unda permanenta, l'advocata che fa ils contracts per cumprar casas ell'Engiadina ed il banker che zuppa ils daners dad Uli Hoeneß ella GKB, flot denter ils Jeu level naturalmein dir ils ils bankers che, che, che miran bein dils contos en Svizra totalmein legals, ch'ils hosps han che, che vegnan el Grischun. E lu fadigia naturalmein aunc il sectur dils vendiders d'immobilias vid ils hosps. E tut quei fa ch'il Grischun dependa per in tierz da turistas e turists. En quei senn eisi naturalmein mo bien che cantun e confederaziun subvenziuneschan il turissem. Mo portan quellas subvenziuns è propi zatgei? Per mirar quei vein ina gada analisau il pli grond retschevider da subvenziuns, Grischun Vacanzas. Grischun Vacanzas declara mintga tons onns puspei autras tiaras, autras regiuns dil mund tier fieras en mira. In pèr onns vul ins carmalar ils turists englais ni belgiais ed in auter temps vul ins ch'ils chinès ed ils arabs vegnan en roschas e Grischun Vacanzas s'engascha lu en quellas fieras. La damonda ei lu naturalmein, co ein las cefras da hosps ord quellas regiuns sesviluppadas? Ma mira ti tscheu. Hm? Also, cu Grischun Vacanzas ei sededicau pli decididamain allas fieras Benelux, Tiara Tudestga e United Kingdom, eisi vegniu da leu pli paucs hosps, da 1,4 milliuns hosps dil 2014 giu sin 1,2 milliuns il 2018. So so. E cu Grischun Vacanzas ha schau en ruaus ditg avonda las fieras Tschechia e Pologna, ein lezzas fieras schizun vegnidas pli grondas che lu cu Grischun Vacanzas veva ellas el focus. E spetga, culla China, ils Stadis Uni e las tiaras dil Golf ein vegnidas declaradas tier fieras en mira, lu hai dau dapli hosps ord quellas tiaras. Mira, mira. Mo che quei ei stau il trend da tut ils onns vargai sowieso. Also nauschas buccas savessen nus pretender. Las activitads da Grischun Vacanzas ed il success ella fiera ein insumma negin connex in cun l'auter. Ni cun auters plaids, scheißegal tge che Grischun Vacanzas fa, ils hosps vegnan ni che vegnan eben buc. Mo co vegni tier quei? Per sclarir quella domanda essan sesì neu cul schef da Grischun Vacanzas, Martin Vincenz. Pia quei um è l'industria da turissem che meina quella instituziun che survegn il pli grond post da subvenziuns dil cantun Grischun, ni sch'ins vul, la subvenziun turistica incarnada. Nus numnein tei ella ella show. La subvenziun incarnada, quei fa ok. Ah, va. Nus vein, mo per nus quei è buna subvenziun che nus vein, ne vi? Quei è un'incumbensa, quei è una incumbensa che also nus vegnin in credit, quei è clar, cun in'incumbensa, Leistungsauftrag. Leistungsauftrag. Ja. Aber senza ils daners public dessi buc Grischun Vacanzas. Quei è sì. Ok, nus essen ready, ni? Ne? Martin Vincenz, grazie fetg per la peda, che nus vein er stau vegnir cheu el bureau del, del schef da Grischun Vacanzas, la organisaziun che fa marketing per che gl'entir mund vegni el Grischun. Oz en temps da corona. Buc grad aschi in flot job, in scheiss job. Bon? Ja, gnanc ina ga, igl ei aschia che il temps per sesez ei buc buns, igl ei grev per tuts, per nus tuts, aschia per la populaziun grischuna ed era per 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 nos hosps. Nus vein oravontut viu ch'i dat quels hosps ch'ein en Svizra che ein ana adina che quels han buc giu cunfins che eran serrai ed atras quai han quels saviu vegnir ualti bein el Grischun. Quei ei stau ina dallas fermezias ch'ins ha giu igl onn vargau. Metja clegiani bussarau giu a Jargau, ha? Schon fossi. Nus essen schon cheu en medias res, also tge che Grischun Vacanzas fa. Jan Giachen jetzt conoschins la, la campagna de, de spots de televisiun de silla reit, vesins quei. Quels han ja funzionau bein, la Fiera Svizra, vus veis detg, turichesas e basilesas ein vegnidas. Aber l'entschatta lein nus mirar in tec sillas fieras dal exteriur. Jau hai cheu Ina part dal quen da Grischun Vacanzas dil 2019, els detagls dal quen. Ed ussa vein nus cheu 200, ne sai, 231 meli per promover al Grischun ellas tiaras dal golf, also el Proximo Orient. Quei daners mez el Sablun il 2019, ne? Quel ins strihau. Ins baghegia si leu quellas fieras ensemen cun partenaris, cun destinaziuns, cun hotels, con la Viafier Retica per exempel, cun pendicularas. Quels daners ein stai investai leu schon ualti bein. Ussa ston se semplamein puspei prender sei quei. Also quels ein buc piars ni aschia. Also, Ussa ell'Europa digl ost hai dau in interessant svilup els davos onns. El 2015 ha Grischun Vacanzas, silmeins sche ch'ins vesa calau cun in engaschi pi, pi ferm, ne? Also non detg, na, quasi buc pli ina fiera ch'ins less propi sviluppar pli fetg. Lu al pli ault punct vevi 40 milli pernottaziuns oder duas tiaras dalla Europa digl ost. Lu cu ins ha calau es iu giu sin 21 meli pernottaziuns, scho di, yeah, ma mira, Grischun Vacanzas cala, para d'haver purtau zatgei. Ma lu hai dau in aunc interessant svilup. Il diember ei semplamein creschius successivamein. Ad il 2008 mira ti tscheu vein nus 47 meli pernottaziuns oder da quellas tiaras, senza che Grischun Vacanzas vess fatg uss enzatgei. Tgei eis cartir? Nus essan buc ils sulets che figein reclama, che datti hotels che fan reclama, e dat las destinaziuns. Allura datti oravontut il svilup en quellas tiaras. Nus vein uonn, schon igl onn vargau empau, ad uonn vein in svilup enorm ord Pola. Quei vul dir, quei president leu dalla Pola ha detg a sia glieud, taclei, sche vus figeis vacanzas, sche lu mai en tiaras segiras, alla Svizra per exempel ei aschia, ha da perfin numnau il Grischun. Da tras quai han se tuttenina, quei quei da quellas causas che nus havein gnanc inaga influenzà, ch'i dat tremenda roscha da hosps ord in marcau ch'ins gnanc inaga ton presents. Also, lu vein nus al proxim spot Jan Giachen il president della Pologna. Nus figein, nus figein Jan e Giachen stuein seigi mo en Svizra. In auter svilup ei la carschien che dat da, dals Stadis Units. Also, quella ves'ins oz dapi onns ed onns, mintga onn, also senza corona, mintga onn dapli hosps oder, oder l'USA oder els Stadis Units. Ed ussa, also igl onn vargau cred jeu, han se sco Grischun Vacanzas detg, sin quella fiera meinsa. Per mei vesa quei ora sco, ah mira quel cavagl che va ordavon, sin quel mettinsa, lu vein se far nuot falliu. Ei quei schon, ja. Ina buna strategia. Igl ei adina grev da sviluppar enzatgei nua ch'ins ha aunc giu nuot, nua ch'ins ha aunc negina el nies lungatg da marketing ins awareness, mm vul dir ch'ins sa gnanc inaga enzatgei da nossa regiun. Sche quei entscheiva a sviluppar enzacò empau, quei saveins era cumpigliar culla Svizra franzosa, exakt il medem punct. Sche lu eisi schon bi a sempel, pli sempel da investar en da quels marcaus, en da quellas fieras. Leu essan nus dil meini che sch'ins sa co ins sviluppar enzatgei in ina fermezia, schi quei exact aschi bien sco sch'ins sa eliminar ina fleivlezia. Schi, nus vein oz cheu luf da scheu, co buina in tema. Hey, ina ga da remplazzar Gianna Giachen cun, cun dus lufs forsa. Fuss forsa ina ga in'idea. Jau hai leu l'idea che el mument es forsa piuttost lu è il tema che savess ina ga dar ina dunna sper Gianna Giachen, quei fuss ina ga in tema, ina dunna Capricorn. Na, quei forsa mo schon tic per dir un'idea. Also aber vus es buc x teniu en in truchet, teniu ma te zuppau cheu. Al plan che sche in chaun da protecziun ni Dieus pertgira in luf attaccass in carstgaun. Quei ei buc nossa incumbensa dad ina vart, questo enzatgi, questo enzatgi, Dieus pertgiri il Blick scriva turistin in, in Fna ni che sai jau von von Wol von Wölfen attackiert. Quei fuss ja in gau. Ja, quei fuss in gau. Allora datti schon da quellas occasiuns, also schon giu oravontut piuttost sin cun auters animals, leu piuttost cullas vaccas mumma e culs tgauns che che pertgiran. Quei schon, quei quei segir in tema. Mo ei leu quei aschi complex, allora datti tons che ston enzaco sviluppar la la situaziun ch'ins sto adina discuorer in cun l'auter, co figiein nus è, cun nossas destinaziuns, culla glieud ord la agricultura, dalla da catscha, ni ni autras branschas. E quei fetg fetg impurtont. Quei ston schon veser che i savess dar inaga enzacu in cass. Allo eisi segir aschi ch'ins sto lu era communicar, muossar si con grond ei lu il prighel atgnamein. Va bien. Ni schenghiar ad els catschadurs muniziun cun branding da Grischun Vacanzas. In, in auter In'autra caussa ei è als conflicts chi s'ha dà denter cristians, ussa senza els animals, bikers e quels dallas soccas cotschnas, els quels che caminan pels aults. Quei ei gie conflicts che dentuorn, che jeu sai ch'i veva dau ina gada ina campagna, co vesi oz el mument, e quei ei negin tema pli. Ja, in tema, in grond tema vegn ad esser el futur in grond tema, quella tema della coexistenza. Quel che nus figiain è communicaziun ed informaziun. Nus numnain quel fair trail. Prendai risguard, seigies hoflis, a marai la natira. Ah ja, littering è in problem el moment, ja, aber ja. Nus dalla show vessen cheu ina ina gratis franco proposta per schligiar co quei conflict denter viagiants e bikers. Ed ins profitar son da quei perche chi dei son in spot da reclama. Also, nus mettessen bikers e da quellas da soccas cotschnas sin ina plaunca ensemen, ne? A quels cullas soccas cotschnas dessen son bastuns da baseball enta poi, ne? Quels fussen reparti per la plaunca. Els bikers ston vegnir en in parcours giuador, ne? Ed gl'emprem che damogna ei, gliez ha gudignau ad el videoclip da sia GoPro, ne? Quei ei lu il sport per Grischun Vacanzas. Fair trade. Jau savess ina ga discurrer, discuorrer forsa dess ina ga in'incumbensa sche nus faschain ina scena da quellas campagnas da da reclama, quei ei fetg creativ, mo jau vul dir che quei massi alla dretga Ja, nus direcziun. Mo per romontsch, ni also jetzt la buca sche spots per romontsch, quei è propi tge che vus leis. Nus lein spots sin romontsch, nus vein giu ina ga in bien cun Gian e Giachen. Nu che discuorran romontsch ensemen, quei va senz'auter. A nus luvrein pli bugen ensemen cun in Grischun, in che discuorra romontsch, cun Nino Schurter. Exact per quei tema, quei vein entschiet l'entschatta digl onn. Nus muossein si cun el sco protagonist, denton sco idol, sco figura, chi va detg bein che il quel che il pli sperts sin sin in velo e quel sai plaunsiu schi dat glieud che vegnan encunter a El sto einfach esser sperts avonda pels bastuns, ne? Also ihr Qua fuss also el el Ja, en vies plot Also fuss io quai, okay. Ja, ja. Nino fuss Aber letz fuss el fuss el fuss grigia senza senza problem sperts, leu va dir che fuss. Tschonsch. Ja. Aber in buttut sich spert sco el. Ja, bien, hätte ich schon sich mussà, ne? Also, take action. A nus per finir turnainsa puspei tier els dus, tier Gian e Giachen. Avon da cuort ha il professor romontsch Rico Falwer scret la indina ina schmonzetta enervada sur da il diever dal lungatg en las organisaziuns turisticas. Also Grischun Vacanzas, la marca Graubünden da Grischun Vacanzas explizit Gian e Giachen Martin Vincenz. Fa quei buc in tec mal a vies cor romontsch? Jau semettel adina en pil romontsch sco che ha da far cun la valur, la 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 historia dil romontsch, la cultura, che sun è loschs dad esser romontschs, sustegn qua nus vein numnau nies program che nus vein fatg dad impuls pacific. A nus vein scrit, ei scrivi ne ei, schia che Rico Valera ha buc scrit endretg ei en sia columna, nus scrivin ei romontsch, pia pacific, a buc pacific. Quei ei in punct che stat fetg impurtonts, nus vein giu discussiuns cun diversas instituziuns exact pervia da quellas caussas. Quei ch'ins sa far ei il midar il cuntegn. E leu figein nus per part reclamas e cun Gianna Giachen sin romontsch, figein è adina puspei ella reit bia caussas nu che nus giugein cul romontsch. Nus essan ed il meini ch'ins sa aunc integrar il romontsch bia meglier en la communicaziun. Pacific ei aschia che nus vein Aber Gianna Giachen dien lu schon pacific el, el spot, ne? Also nur pacific, ni pacific. Jau creigel che Gianna Giachen ein el mument schon aunc connotai ualti tudestg. Quei ei aschia. Quei less eu buc dir, quei ei vegniu baghegiau si, mo ei sto funcziunar ella fiera. Secapescha. Aschi plai lu halt buc ton a certa glieud ella Rumantschia. Quei ei aschia, quei sai jeu capir, mo quei è in'autra discussiun. Nus vein buc fatg ina reclama per ils Grischuns e las Grischunas ed ina reclama per las Svizras els Svizzers che tschontschan buc romontsch. Aber nus veis fatg ina reclama pel Rico Falер, ina fuss gie ina pusseivladad. Martin Vincenz, grazie fetg pel discuors. Gie, speronza vai vinavon cun Gian e Giachen ad els lufs mai en buc els, ha? Grazie a lei. Abschüsse. Hallo, da ist der Giachen. Ich muss jetzt einen Romanischkurs machen. Wegen dem Rico. Ja, aber Hey! Gion Antoni! Ja? Che, che fas ti co? Oh, in job. Ah, oh, ti fas è mincha job, ha? Drovas als tots, mattei, ha? Ja, ja, aber che fas ti co? Jau, haha, jau fetschel pausa dil meglier podcast chi dat sil mund. Irma ei back! Mincha venderdi sera dallas sai buc pli cu ina nova episoda. En RTR Podcast. Abonnà! Suschi da Rico Falär vorbi, gell? Quei ei stau la show. Proxima gada vai lu è puspei per in Vincenz. Il tema vegn ad esser il cas da Pierin Vincenz, igl anteriur schef dallas bancas Raiffeisen. Tochen lu gudì buc mo las pendicularas, mobein era ils spots da Gian e Tschatschen. La finala veis vus tschonsch e pagau in ton vi da quels. Hey du. Ja? Ich hän's wieder vergessen. Verkehrt und vergessen. Kack Wallis. Ja, Tims Hüre Wallis. Wären wir doch zu Graubünden geblieben. Kack Hüre Wallis.